Maske Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ho montante dolar amerikanu biliaun ida pontu ualu resin, Parlamentu Nasionál aprova ona iha tinan kotuk no promulga ona husi Prezidente Repúblika. Nune'e mós Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ne'e atu finansia despeza governu durante tinan 2021, kompostu husi saláriu no vensimentu hamutuk tokon 239 resin, bens no servisu tokon 421 resin, transferénsia públika tokon 669 resin, kapitál menór tokon 61 resin, no Fundu Kapitál Dezenvolvimentu hamutuk tokon 503 resin. Fundu ne'ebé atu finansia despeza governu ho totál biliaun ida pontu 895 ne'e mai husi reseita Fundu Petrolíferu ho montante biliaun 1.3. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Magalhães hateten, governu sei haree ba parte hirak ne'e hotu, no governu mós prepara ona reuniaun Konsellu Ministru estraordinária, bainhira esbosu andamentu tama ona Konsellu Ministru. Maibé daudaun ne'e governu sei foka ba implementasaun serka sanitária iha munisípiu Dili, Baucau, Viqueque no Covalima. Iha opsoens hirak ke governu haree. Agora, parte hirak ne'e, ha'u só bele komenta husi hanesan ministru da Presidência do Conselho de Ministros. Só bele komenta se wainhira esbosu sira-ne'e tama ona iha andamentu iha Conselho de Ministros. Tama ba, tanba ida-ne'e maka ami ho karáter estraordinária, ami-nian ekipa legál sira, Gabinete Apoiu Jurídiku Prezidénsia Konsellu Ministrus nian, no ekipa sira seluk, ekipa sira xave PCM nian, halo servisu para atu fokus durante semana hirak ne'e nia laran, fokus ba de'it maka medida sira, inisiativa sira relasiona ho estadu de emerjénsia ne'e. Ne'ebé se medida sira ne'e maka hanesan ita temi mai, ami tenke servisu ho lalais, para ke buat hotu bele rezolve iha tempu badak nia laran. Tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 139, rekursu naturais nasaun nian sai hanesan prioridade Estadu ne'ebé tenke utiliza ho forma loloos tuir interese nasionál. Ho artigu ne'e mak obriga kriasaun rezerva finanseira husi rendimentu ne'ebé hetan husi rekursu naturais iha Fundu Petrolíferu, tuir Lei númeru 9/2005, loron 3 fulan Agostu, ne'ebé alterada ba Lei númeru 12/2011, loron 28 fulan Setembru. Objetivu husi Fundu Petrolíferu ne'e atu kontribui ba jestaun reseita petrolíferas ba jerasaun agora no ba jerasaun iha futuru. Fundu ne'e jere husi Ministériu Finansas nu'udar ezekutivu Fundu Petrolíferu no nu'udar responsavel ba jestaun globál fundu nian, ne'ebé sai hanesan reprezentante governu. Fundu Petrolíferu estruturadu ho konta ida ne'ebé jere husi jestór operasionál mak Banku Sentrál Timor-Leste. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.